साल 2010 ni somoy Uttar Pradeshni Saranpuro Umma bumungui khoroksa bwrwini kailibari wngna nai tongo a jorao. Tei o kaijaknai bwrwini nogo baradia kheba chalani songbo doglam eba kheba gate jora phai tongphaikha. Hingke bwrwi kwtal bo ar jorao bono ready rok khlai akoyui achukri tonimani hingke yango hingke jotono barat eba kheba chalani songno nainani bagui onkolaijak je bwrwini logi tongnai rokbo. Aboni yagulo kheno bwrwino bo mandobo nuhurjaka ar jagao satphera nahanani bagui. Hingke a bwrwini dolno boni room o thangui naimani yagulo o Umma bumungni o kaijakna nai tongnai bwrwi room ni se kharjak ar jagao bo kwse kwrwikha. Nokni borok rok wanajagui o Umma no joto jagano naitukha phiaba kunu jagao phano naitugui manliya o kaijaknai bwrwi kwtal se afuru hingkhe kwmajak. Hingke yango bwrwi bo kwmawi thangka hingke bwrwini songbai chalani song tamo khlaiya joto se ready wngui paijak tei rang bo amsungno thangui paijak o sadi arrange khlaithani o kailabari ni hingke tamo khlaiya borok khorokni ni family rok no kok chablai akogoi joto family ni members rok kok salai Umma ni bini mama ni bwsajak bai o kaijaknai kwtal chela no kaiui rwjakha borok khoroknoi no. A horono tei kaisa kok saui mankha o kaijaknai nai tongnai bwrwi Umma a horono joni bumungni khoroksa chela bai kharwi thango hinui. Phiaba bomsuk jora tui kubui eba kheba ereng saimanya haifano paribar ni borok rok o kwprap kok rok no uansugui kubui haikhe no borok o kok rok no pogui thangkha. O Umma no jolijagui borok bono kwthangui no kasto khlainani kwthwi haikhe mala boksaitanai photo o amo hai hinui uansugui paikha bono tei nogo kariya bule phano hinui. Haikhe borok twrwk o Umma no pogui bo thangkha. Hingke no din phaio 2025 ni a jorao Haryana police rok Umma ni nokni bwskango phaiui bwthak phaio. Police rok ar jagao phaiui kaisa photo je a photo o hingke totra koso bokhorok simi se thaisa o photo bujak a bokhorok koso totra koso photo no phunukgui swngkha o borok o bwrwi no sida sini hinui. Hingke family ni members rok naimani yagulo sakha je salkisa swkang boni kailabari ni dino kwmanai Umma obono hinui saikha tei o photo nungmani yagulo borok belai kheno chirigui kaplaikha je uansukli tonglaimani bo sadi ni dino khariji thangmani phiaba amo hai kunuya bono haikhe tini kwthwi se mannani nangsio. Haryana police rok saui khnario norokni bwsajak no khoroksa borok bwtharka tei swmung kotor hingke omo se sabo amo haikhe bwtharka tei o bwtharnai hingke sabo. Mo bwtharjakmani ukulogo bo rije joni bai kharo himani o joni de yak wngkha na obo tabuk bo kaham kwrwng khlaiui saimansukya kho. Phaidi hingke saimanlaiya no o story o Umma bahaikhe thwikha bono sabo bwtharka tamni bagui bwtharka o joto kok rok no tui o video ni bisingtwi saimanlaiya no. Hingke video no naikha last jora skip khlaiyaui nai tongdi haikhe norok joto full story saimanlainai. Hingke phaidi bisi ayang kok sayakari video ni main point no twiwi kok salainai. Kahani ni suruwat 7 December 2025 ni simi Haryana ni kaisa gao o Yamuna ni kaisa railway station ganao kaisa kheto tongo ar jagao khoroksa borok aro mankthwi nugo klaijak khlaiui. Phiaba o mankthwi ni sago kunuri kwrwi tei boni asol sinijaknai boni bokhorok bo kwrwi. Bokhorok hingke biyang kamaka saimanya tobe bokhorok sara hingke boni bwsakni joto part no tongo bwsakni joto part no nai akoi bono bwrwi hinui siniwi mankha. Hingke omo hai nazara no nungmani yagulo a borok bo belai kheno wanajakha kirijakha tei logi no police rok no inform khlairwkha police rok bo logi no information manua logi no a thaio phaiui forensic team rok no bo tubui phaikha. Mankthwi ni ganao kunu sinijaknai amo hai kunu kwrwi jebono siniwi bini family ni members rok no naitugui mannani amo hai kunu manliya.
Police rok o mankha besak je body tongmani obono postmortem khlainani riwi rohoro tei gana gani jo police station tongmani arjako missing diary data rok check rok khlaio thangnai 12 eba keba 24 hour ni bisingo kebode kwmajak rok tong aborok naio. Phiaba amsuksa khe naitongmani yagolok phano police rokni thainio kuno phano o mankha ni beparo kuno phano surak manliya. Hingke Haryana Police, Uttar Pradesh Police, Punjab Police tei Himachal Police joto jaga no inform khlai rekha je norokni aro 12 ni hoite 24 eba kiba 74 ama hai hours ni bisingo kebo missing diary file report sei tongka hingke logi logi no borok no inform khlai renani baga ama hai ke joto jaga no saklai rekha gana gini je police station tongma faising. Tei joto police station no je mankha body manmani obo ni photograph rok joto pathogui rohorpaio je puro missing diary report mankha hingke logi logi no inform khlai renani bagui. Amsuksa jach partal tei investigation khlaimani yagolok bo kuno manya wngmani bagui boni yago kuno phano chara nukjakliya paithago hingke lama gana gini je CCTV camera tongmani oboni footages rok no check khlai laio police rok. Amsuk jaspartal khlaimani yagolok phano kuno surak manya paithago highway ni CCTV camera je footages rok no bo check khlai laikha. Video belai kheno logoi thangnai aboni bagui norok part 2 mana singnai part 2 naina machuka hingke comment section thangai part 2 hini silaidi norok jodi no part 2 kwbang no demand kwbang hingke ang khwnani bising no tubui fainai.